Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Aziya cúru goijjum de Myanmar New Curriculum grade 6 or memaza loiyóre ki goijjum, cúru goijjum. Le, ettu patti. Ettu patti hoó de ki, mane manúic uggwar biography re buzá, hál haliyot hondilla accíl, inninore buzá. Toi, Tawda Yada Sagapi hoiyóre diye eçakottú guanza guan bediyóre, añára manúicor ettu pettire saiyum, biography re saiyum. Ere tolottún ki diye, aoba, sabai miyago peba, hoó de tolottú diye de sabai ókkolore ki goró, foro. Kese adipe miyago lelaba, hoó de tolottú diye de kese ókkol inonor manire ki goró, foro, leila goró. Siyama, pepya digo, siyamaye hoó de, foradde, foredde, tisha zuwa na tomba, cúndor goríyore ki goró bóle, fúno. Ar motole añárar uottú zehén agottú hoiyé de ki, sobok uggwá foribár agottú kessere saité hoiyé ki, ar zehén doro doro word ókkol asé, étella bóle añárar doro doro word ore ki goijjum, saiyum. Katwing, katwing siyaji uba jengor kessere saiyum. Forisai, kesse apuing, number 3, kone kohi, ko kendai anne atta handbag. Ko kendai hoó de gar jisimore hoó, anne atta halot, gar hál haliyotore hoó bóle. Gar hál haliyot hondilla accíle, hondilla no accíle, yiánore buzá bóle. Kone kohi mane kenda ko. Number 2, choking, choking mane gayu masai, gayu masai, lailiya chudi. Diyan no diyere bóle maincé ki goré de, nafrot goré dibare bóli hoó, hínsa goré dibare, diyan no diyere hínsa goré dibare bóli hoó. Mane honó ekkán jinisore durot felaiyere dibare choking bóli hoó. Number 3, chesu paiwing, chesu paiwing mane koyo seipa, koyo seipa nizor gar loiyore, dil loiyore, nizor ga loi ar dil loiyore, lun lun liya liya wanji. Mane bekkín goilla táikke de yiánore bóli hoó. Mane hátteng bekkín dil mon diyore goilla táikke de yiánore chesu paiwing bóli hoó. Number 4, gomyo. Kaume zi ashimya, endilla bala torika ókkol loiyore, tince zuwa paulonji. Mane mochúr óiyore bóle ói aiyé. Mochúr gorí óite aiyé. Mane honoki ekkán bala haz goijjé de yián, bekkulla mochúr óiyore ki goré de, dahá za de yián bóli hoó. Number 5, ngingwe. Ngingwe mane, nite cing, cani tuadi. Nite cing mane fosón gorón, cani tuazi. Cani tuazi mane homi zongoi. Fosón gora bóle homi zongoi. Ar motole fosón no goré de bóle deri. Ngingwe mane fosón no goré de bóle. Number 6, sipu. Sipu, lela metadi. Lela metadi mane takid goré dibare bóli hoó. Mane fore dibare eriya. Number 7, 20sa. Ati apu, ati apiyai, potwing kasa, potwing kasa. Notun notun baire de yiánore bóli hoó. Foton cúru ma notun notun baire de yiánore bóli hoó. 20sa. Number 10, nina ti, nina, nina nitaya, nina nitaya. Laina pue ni sanai. Mane, mane aiccé de bóle torika. Mane aiccé de torika hoile mane añára age ki fintam? Mane aiccé torika hoile añára Bormar maze ki fintam? Longi fintam. Yá yó de añára ki gorí? Longi fini, tai fini, yiánore ki bóli hoó? Añárar bafdadar din ó de. Ítara ó de goijjíl de yiánore añárattu ki gora foribó? Gora foribó. Íbare hoó de nina nitaya. Gorí aiccé de torikare bóli hoó. Number 11, muecing. Ín aku manama ayi acing. Ín aku mane bái edde boin. Ayi acing mane, ayi ace mane, mane ek bafor ek mar, ek bafottún edde ek mattún ói aiccé de, íbare bóli ki bóli hoó? Muecing bóli hoó. Bái boin ek bafor ek mar ek feçottú óiye de íbare muecing bóli hoó. Number 13, watana. Sueme nedo, sueme nedo, leila, lei, alle acing. Sueme nedo, Ellé aiccé. Mane maridda zebábe galor mazé lagi dóre, endilla goríyeré ki goró, adot ahálakoré bano. Én molot óile yiáñttu ki gorítte, uatanna mane azzuré hoit faribó. Nambor 7, tayupo. Zeye, zeye mane adot ókkol. Lekanna, lekanna mane cokol surot ókkol. Tobo wádogu, endilla kudurotottú, polui omfiuzi. Mane torki gorí dahá za de yían, gorí fare de yían. Accá, tóile manúic uggúa zodi cé honó ekkán kessú tuillé de, cokol surot loiyeré, bekkín loiyeré dahá za de íbaré ki buli hoó? Tayupo buli hoó. Nambor 9, tame kacengka apo yemia, apo yemia hoóde, mane maincé uore uore goré de yíanoré. Mur haiyé né nogoré uore uore, maincé ekkán hotá hoó uore uore sollot sollot goré de né hoóde, hotá yíanoré hoóde. Apo yemia, apo yemia hoóde uore uore goré de yíanoré. Monozuk diyeré nogoré uore uore goré de yíanoré. Tame kacengka hoóde ri. Nambor 7, ammume ammemme. Agun, ayum masaibe, ayum masaibe, taddi mammube, taddi mammu mibe. Mane diyan no diyeré huciyar no táke de íbaré buli hoóre. Diyan no don ar huciyar no tákon. Íbaré ki buli hoó? Ammume ammemme. Honó ekkán ham goittó manúic uggúattu diyan gorí saá foribó ar huciyar táka foribó. Yó óiye de ki, diyano no táke fán, diyano no de ar huciyaro no táke. Íbaré hoóde ammume ammumme. Nambor 8, alinga cozua bui sabe nai fonnamma de, annu tokkuma panya yemia duing. E endilla hátor elóm dhoór dhoór fonna ókkol elóm ókkol ó. Tuca kaum enzua, endilla special gom bála óiye de, tarif óiye de. Temme tumia go, endilla cíkke de, zainne de. Cimi do bue, endilla mochúr gorí diyé de, uggúa bue, bue hoóde digiri, digiri eri. Alenga cozua bue hoóde mane ek kisim uggúa íba bue digiri. Nambor 9, atta cu piyonji, atta cu piyonji mane sei cene tuadi, dil ektorfiya rajiyon. Katuen seyajir ubaje, kase curu, cece giye, forobotte katuen seyajir part ore tuliyum buli aca gorir. Ya part 1 cece giye, forobotte part 2 tuliyum buli aca gorir. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.